Aql-aɣ am iččan ifelfel, kul wanda ihemmel. Ur yeɛqil ḥedd axṣim-is, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is. Win yufan gma-s yewḥel, ad as-ikemmel. Saḥariǧ d yiwet tɣiwant i d-yezgan ɣef 50 ikilumitren ɣef ccerq n Tubiret, akked 73 ikilumitren ɣef ugafa n Tizi Wezzu, akked 104 ikilumitren ɣef Bgayet, d ayen i tt-yeǧǧan d ul n tmurt n Leqbayel. Anda ma s-tekkiḍ si tmurt n Leqbayel, ad s-tawḍeḍ. Saḥariǧ tekseb kra imekwan anda tzad s ccbaḥa, d sselsla n idurar ɛemṛet s taliwin, aman zgan leḥḥun. Tewweḍ ɣer lexxar n zzman. Leɛli n idurar-ines yella wanda i yewweḍ almi d 700 n lmitrat, yettabaɛ idurar n Ǧerǧer almi d 2300 n lmitrat di leɛli. Amḍiq am yakk imḍiqen di tmurt n Leqbayel, tesɛa amezruy yeččuren s lechadat n uḍaḍaḥ d ukafaḥ mgal aɛdaw aṛumi. Ussan n tegrawla, yal amḍiq yecfa-d ɣef teqsiṭ icudden ar lexdayem n lɛesker n tmurt n Fransa di temnaḍt-nni. Fransa tella tettkukru tamnaḍt-nni, imi teččur s yimjuhad akked wid i d-yeffɣen mgal-nsen. Imi ur sen-ufan ara abrid, sserɣen akk tuddar-ines. Saḥariǧ temmussan s tirrugza. Amkan-agi si tmurt n Leqbayel, s yakk ayen i tt-yessemxilfen ɣef wiyaḍ, lukan rbiḥen yimḍebbren-ines ad yuɣal d amkan amenzu anda ara rzun imerraḥen s ṭul useggas, axaṭer kul ma ibeddel lḥal yettbeddil wudem-is, ma d tafsut d tizzegzut ara tt-iɛemren, ay ɛemren idurar-ines d lqaɛa. Ma d ccetwa, ad t-iɣum udfel, u ad yuɣal am ubernus acebḥan. Ya Ṛebbi, azen-iyi-d leɛqel, wa ad ikfu lbaṭel. Ma nɛac ad tezzi ssaɛa, ma nɛac ad tezzi ssaɛa. Saḥariǧ tekseb afrag agemmawi aɣelnaw yessawḍen 18500 n yikṭaren, yettɛeddi ɣef Tubiret akked Tizi Wezzu. Lɣella n ufrag-agi ur tettwaḥsab ara. Ttjur-ines yemxalafen lenwaɛ-is ɛeddant 600 n leṣnaf. Ula d igersiwen ṭṭuqten di temnaḍt-nni, la nettwali sya ifulka, tisekkurin d lenwaɛ nniḍen. Azul fell-awen. Nekk d yiwen seg imezdaɣ n temnaḍt-agi umi qqaren At Ḥemmad, i d-izgan di tɣiwant n Ṣṣeḥriǧ. Tura aql-aɣ deg yiwen umkan umi neqqar Iɣẓer Uḥeddad. Iɣẓer Uḥeddad d yiwet n tqenṭert tebna Fransa, tɛedda fell-as la RN 30. D yiwen umkan ḥemmlen akk yimdanen, ttasen-d ɣer dagi ttqeggilen, ttasen-d ɣer dagi ttqeggilen, d amkan regglen-tt i lḥumman, yesɛa aman, d asemmaḍ, lhawa-yas tetɛedda. Atan twalam amek tuɣal, amek tuɣal, atan dewwren-aɣ-d la poubelle de toutes sortes, tiqreɛtin de toutes sortes, d la pollution, atan aman uɣalen xeṣren, lhawa tuɣal texṣer dagi, uɣalen lɣaci ur d-ttasen ara s amkan-agi. Et pourtant, yiwen umkan yellan yecbeḥ mliḥ mliḥ, yiwen umkan yellan yelha almi d-hin akka. Yellan aṭas imḍiqen icebḥen di temnaḍt-nni, ula d anda i xeddmen addal am leski. Ayen yesseḥzanen abrid-a ur terza ara lkamira n Lmaɣaribiya n tmaziɣt akken ad d-tesbeggen lecbaḥa n temnaḍt-nni. Wa tt-yissin win ur tt-yessinen ara. Lameɛna, d cckawi n yimezdaɣ-ines ɣef liḥala n tezdeg dinna i ɣ-yewwin akken ad nẓer ssebba n lḥala-nni, u d acu yerran tamnaḍt ilaqen ad tili d tamnaḍt umerreḥ akked lhawa zeddigen, tuɣal yal tiɣmert anda ma s-tezziḍ ad tafeḍ icekkaren iḍumman ɛemren amkan. Acḥal yezren di tayri, tayri n laẓ i ten-isumen. Anda llan yimdanen-agi, deg durar iderwicen. Kul ma telḥiḍ ɣef ubrid n tkeryas n Saḥariǧ, ad tafeḍ ɣef ixef n ubrid aɛemmur iḍumman. Sufuɣen-t-id imezdaɣ yal lweqt deg yal amkan. Ulac nniḍam, ulac yiwen umkan ibeɛden ɣef tnezduɣin n yimezdaɣ yettwaxedmen akken ad ḍeqqren iḍumman dinna. Dagi aql-aɣ à la périphérie du parc national du Djurdjura. C'est une biosphère avec un écosystème fragile, hein. Di les paysages, yeɛni, ara twaliḍ, ala, qqaren-d les jeunes-agi-nneɣ, ad nruḥ à la Suisse pour voir. Nekni la Suisse atta dagi. C'est des paysages magnifiques, akka. On est en train, hein, la Suisse-agi tusa-d ɣur-neɣ, on est en train de la saboter. Atan twalam la décharge-agi yellan akka deffir-i, hein. Ur sɛiɣ i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Atan twalam, d yiwet lḥaǧa iḍurren mliḥ, mliḥ, d yiwet lḥaǧa ara ɣ-yawin d yir brid, ara ɣ-yawin d yir ṣṣrebga. Tfehmeḍ? D yir ṣṣrebga, atan twalam. Kksen-tt les bénévoles, kksen-tt les services du parc, ainsi de suite. Mais dayem tettuɣal-d la décharge-agi, toujours tettuɣal-d. Ur neẓri wara acuɣer. Ar tura ur neẓri wara acuɣer i nessabuṭay la nature-nneɣ s ifassen-nneɣ. Dagi aql-aɣ deg yiwen umkan mu neqqar Lɛinṣer n Yiddawen, akka twalam, atan llan ass-agi yiddawen dagi. D yiwen umkan icebḥen mliḥ, mliḥ. Teẓram, akka teẓram, kra n wemkan icebḥen akk neswesxit s les décharges, s lplastik, s kullec. Yuɣal d yiwen umkan ur zmireɣ ad teqqimeḍ deg-s aṭas. Les conséquences n wannect-agi atan twalam, les incendies-agi, l'incendie tout pareil, ha-t-a dagi. Kra dagi akk yettprovoki-t-id tqerɛet, lplastik, yettprovoki-t-id les décharges-agi nxeddem un peu partout. Wellah, mi ara d-ɛeddiɣ ɣer dagi, iwa-d mmi ɣer dagi, yenna-k: "A baba, wi ixeddmen akka lecɣal-agi, iwacu akkagi dagi?" Wellah, ma ufiɣ d acu ara s-d-iniɣ. Ur ufiɣ ara d acu ara s-d-iniɣ. D acu ara s-d-iniɣ? Akken i s-d-nniɣ, ufiɣ yenqes, tfehmeḍ, d leḥwayeǧ, tfehmeḍ, meskin, mi yemmuqel d amkan icebḥen mliḥ, mi yemmuqel d acu nexdem deg-s, d yiwet n txeṣṣart ur nlaq ara yakk, d yiwet n txeṣṣart ur nlaq ara yakk. Aql-aken i d-tettwalim, on est impuissant face à la dégradation-agi, nettwali s wallen, ifassen-nneɣ cekklen hada. Imezdaɣen n Saḥariǧ akked kra iqeddacen n tdukliwin, cḥal n tikkal uran tibratin i yimḍebbren n tɣiwant n Saḥariǧ akked lwilaya akken ad afen tifrat i lbaṭel la iṭerrun i twennaḍt. U weṣfen-asen-d tazɣant n tezdeg la ttɛici temnaḍt-nni. D lexṣaṣ n tezdeg-agi i yesneqsen imerraḥen deg temnaḍt-nni, mebla ma nettu ttأثir n lexṣaṣ-agi-nni ɣef tezmert n umdan u cḥal imehhiyen izemren ad d-yawin i umdan akked twennaḍt. Qqiment tebratin-nni mebla leǧwab. Ar tura, ulac win i d-yefkan tameẓẓuɣt i weɣbel n imezdaɣen n Saḥariǧ. Ddeqs n imezdaɣen akked iqeddacen n tdukliwin n temnaḍt-nni ttɛaraḍen akken ad d-afen tifrat i weɣbel-nsen, lameɛna mačči d ayen umi zemren. Tiẓgi-agi tettwalim akka deffir-neɣ, d yiwet n teẓgi, ɣur-i tura 48 sna di leɛmer-iw. Leɛmer i s-ttcfiɣ nekk terɣa. Akka ttcfiɣ, c'est la première fois. Tan twalamt, la richesse, d ccbaḥa n tudrin-nneɣ, la richesse n tudrin-agi. Tan twalam amek tuɣal, truḥ d abbu. Llan wiyaḍ ttekkan deg usemsex n twennaḍt-nni, imi ur ttqadaren ara abrid anda i ttḍeqqiren iḍumman-nsen. D ayen yesserfan kra imezdaɣen u ṭṭalaben imḍebbren akken ad skecmen iman-nsen, akken ad afen tifrat u ad weqmen amkan anda ad awin iḍumman-nsen, mačči yal amkan ad naf aremmuɛ iḍumman. Wid yeǧǧan timura-nsen, kul wa d ssebba i t-yewwin. Wa yerwel i lemḥayen. Azul fell-awen. Ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan tawennaḍt neɣ l'environnement. Di tazwara, di tallit-a, tallit n unebdu, taɣawsa tamezwarut i ɣ-d-yettbanen i wakken d times, les incendies. Ad naf i wakken yella uḥric n tmes tura i d-yettekken, nezmer ad d-nini s lemɛamda neɣ volontaire, tettekk-d seg umdan. Tella aḥric nniḍen, des incendies involontaires. Nezmer ad d-nini involontaire, mi daɣen ula d wigi c'est volontaire parce que tettekk-d daɣen seg umdan. D acu kan indirectement. Win d-ittekken srid seg umdan, d win ẓriɣ ara, di tallit i nella tura, tella tallit anda tella teẓgi, yezmer lḥal muhabet, yezmer umdan ad iɛeddi, yezmer daɣen ad iɛreḍ amek ad tt-issenteɛ i wakken ad d-tban. Tella tɣawsa tis snat, d tin dɣa i nettwali qerriḥet mliḥ aseggas-a, d akken-nni iban-d i wakken llan yemdanen yessentaɛen, dɣa di la Kabylie, yessentaɛen i tferkiwin-nsen, yesserɣayen tineqqlin, tizemrin, i wakken-nni ad ttwixellṣen. Dɣa seg i d-teffeɣ la loi-agi sur l'indemnisation des incendies, vraiment c'est malheureux i wakken amdan ad yessiweḍ ad yesserɣ taferka-is, ad yesserɣ tazemmurt, tanqelt, i wakken ad d-yawi tadrimt. Ulamma neẓra i wakken tizemmar tineqqlin imdanen ǧǧan-tent akk hemlent, uɣalent d tiẓgi, lameɛna wafen amdan ad ixemmem cwiṭ i wannect-a. Tella des incendies, times i d-ittekken daɣen, zemreɣ ad d-iniɣ mačči srid, c'est pas volontaire. Ulamma nniɣ-d di tazwara, win Tinna d amdan i tt-ixedmen, les décharges publiques. D les décharges sauvages, mačči publiques, am akka d-nniɣ, les décharges sauvages, amdan ad d-yaweḍ ad iḍegger taqerɛet, ad iḍegger zzǧaǧ, ad iḍegger ayen nniḍen, tezmer ahaqel times-nni ad d-tekk seg wannect-nni. Ayɣer? Ma nmuqel akka annect-agi akk, ad naf i wakken ur nesseḥbiber ara ɣef twennaḍt, neɣ ayen umi neqqar akka l'environnement. Amdan qrib tura, ulac tamnaḍt ara tɛeddiḍ, ulac amḍiq anda ad tɛeddiḍ, ur tettafeḍ ara la décharge, les décharges sauvages. Amdan yuɣal tawennaḍt neɣ ayen i s-d-yezzin akk, ur yesseḥbib ara fell-as. Anda yufa umdan ad iḍegger taɣawsa, dɣa iran iberdan, ad naf tiqerɛatin, ad naf d ipucciḍen d plastik. Nessaram i wakken yiwwas ahaqel ad nxemmem cwiṭ i wakken amdan ad yessiweḍ ad yexdem, ad yekkes plastik, tipucciḍen-agi, ad ɣ-d-ixdem, ulamma ur d-neqqar ara ad nuɣal s iḍellaɛen-nni n wusran n wayen iɛeddan, lameɛna imi tamurt, ḥala tettbeddil, tettaẓ ar zdat. Lameɛna ad xedmen s icekkaren neɣ ipucciḍen-agi n lkaɣeḍ i yellan biodégradable, widak-nni sehlen i wakken ad mḥun. Ihi, ad greɣ tiɣri i wakken ad xemmen i wakken ad xedmen ipucciḍen neɣ ticekkarin-agi n plastik. Tigi n plastik ad ten-kksen, ad xedmen tidak lkaɣeḍ ara yilin, ara yemḥun, neɣ ad yili biodégradable. Tiɣri tamezwarut ta, tis snat, i wakken les services publics ad ɛerḍen, ama d tiɣiwanin, lwilayat, akk amdan anda ma yella, ad ɛerḍen i wakken ad xedmen des poubelles. Des poubelles, même en pleine nature, un peu partout, anda ttɣimin yimdanen, anda ttejmaɛen, anda ttkumpin, i wakken imdanen ad ɛerḍen i wakken ad ḍeggren iḍumman-nsen yal tikkelt ɣer dinna. D acu, mačči kan ad nawi les poubelles, xaṭer annect-nni d ayen isehlen, ad nawi les poubelles, ad nḍegger dinna, ad tent-neǧǧ, ad tent-nehmel. Lameɛna ilaq ad nesseɣway ɣur-sent, ad nettseggi ɣur-sent, i wakken ad tent-nettferriɣ, ad tent-nḍegger, ad tent-id-nettbeddil, xaṭer ma yella niwi-tent-id neǧǧa-tent dinna, ur tent-njemmeɛ ara, tuɣal almi d dinna, tuɣal ula d amḍiq-nni ad yuɣal c'est une décharge publique. Aḥader n twennaḍt yuɣal d tamsalt n yal yiwen di Saḥariǧ, u lqella n tezdeg tettawi-d ala lmaḍerra, ama i twennaḍt, i umdan, akked igersiwen. والصلاة والسلام على رسول الله. Nekni aql-aɣ, yeɛni s ccɛeb aql-aɣ neḍṭer mliḥ. Les jeunes-agi kan atan ḍurren-aɣ s teqraɛtin-agi n at isem-is. A wi yufan, yeɛni, ad tentabeh lḥukuma ɣef teqraɛtin-agi ad tt-ḍeggren deg iberdan. Sɛant lmaḍerra tameqqrant, ad tecɛel tmes seg-sent, en même temps, n at isem-is, twessxen tamurt, ur aɣ-ǧǧin ara, nesɛa timura dagi kan, atan rran-aɣ-tent akk d les poubelles, ama d abek, yeɛni lḥukuma ad tentabeh mliḥ s annect-agi kan. Tisnayin, aseggas-a atan ɣlin-d, yeɛni usan-d kra lewḥuc, qqaren-asen iddawen. Atan fkan-aɣ albix, yeɛni ama di tneqlin, ama deg win at isem-is di lebḥayer. Aql-aɣ nbuṣa, ur nezmir ara ad neǧǧ tibḥirin-nneɣ weḥd-sent, ur nezmir ara ad nɣab fell-asent, ara ssexṣaren. Atan knan-d ula ɣer tudrin, knan-d ula ɣer tudrin, yeɛni ara sxeṣren. Mačči kan d lmakla ara tetten, ara cellxen, ara sruẓun ṭṭjur, ara cellxen ṭṭjur, ssexṣaren. D acu yeǧǧan iddawen-agi-na udren-d seg udrar ɣer dagi? Ya xuya, akka d-qqaren belli à cause n tmes yellan deg mkul lǧiha, Iddawen-agi rewlen-d, hemmlen-d ar dagi ɣer leɛmara, anga llan lɣaci, walakin ḍurren-aɣ mliḥ, mliḥ, ad qqaren belli d times sya u sya, tečča tamurt, u times-agi kan tettḍurru lɣella, tettḍurru tiẓgi, tettḍurru lhawa, tettḍurru, mačči d yiwet lḥaǧa, yeɛni, nekkni ma ur nesɛi wara tiẓgi, ur ttilin ara waman, ma ur nesɛi wara tiẓgi, ur tettili wara lhawa lɛali, ma ur nesɛi wara tiẓgi, ulac, ur tettili wara lḥayat di ddunit. Ama d amek, ddewla ad tentabeh, yeɛni, ɣef tmes-agi ara yenteɛen akkagi kana, ɣef lewḥuc-agi kana, atan lewḥuc-agi hemmlen-d akk deg winat isem-is dagi, atan kecmen-d ɣer leɛmara, atan ad ttḥewwisen gar cceɛb, gar cceɛb. Tura, inat isem-is ama d abih, lewḥuc-agi kana, ad sen-xedmen cwiya, inat isem-is, ad sen-xedmen lḥel, ad ten-ssufɣen si leɛmara, bezzaf akkagi ḍurren-aɣ mliḥ, mliḥ. Mačči kan d ayen tetten i ɣ-icqan, icqa-yaɣ uclax, cellxen ttjur, ttruẓun ttjur. Yugar d acu tetten, d acu ssexṣaren. Tiɣri-inu ad tt-id-ceggɛeɣ i lmes'ulin, ama d ccwambeṭ, ama d lḥukuma, ama d ayen yeɛnan akk ddula, ayen yeɛnan inat isem-is, ad ntabhen s annect-agi kana i s-ixedmen-aɣ-d yiwet n lexṣara tameqqrant. Ma nexdem llubyan, ččan-aɣ-tt, ma nexdem ddellaɛ, yečča-yaɣ-t, ma nexdem ifelfel, ččan-aɣ-t, ma yexdem, ayen nexdem, ttjur, lexrif, ur ǧǧin acemma, acellxen ara sexṣaren. Ma d abiya, tiɣri-agi-inu ad tewṣel i lmes'ulin teɛna, yeɛni, yellan di lḥukuma teɛna temsalt. Lɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ. Tanemmirt-nwen mi d-terzam ɣur-neɣ ar dagi. Tiliẓri Lmaɣribiya tis snat s tmaziɣt. Ihi, ma nerra-d lwelha neɣ ad d-nemmeslay ɣef twennaḍt-agi neɣ ayen i tt-yettḍurrun, ladɣa arṣaḍ-agi i d-nettaf akkagi di yal amkan. Tura tudrin n Leqbayel, meḥsub, truḥ akk tezdeg-nni-nsent. I nwulef akken zik nettaf-iten-id. Tura, ma tmuqleḍ akkagi, ad tedduḍ deg iberdan, ad tafeḍ yella rṣaḍ. Ad tedduḍ, di lemtel, akka ɣef yexxamen, ad tafeḍ yella rṣaḍ. Annect-agi yakk yettḍurru tawennaḍt-nneɣ. Tawennaḍt-nneɣ, ssebbat-is ansi d-tekka, tekka-d seg yemdanen. Imi rṣaḍ-agi ur s-nexdim ara ttawilat ilaqen. Ama d taɣiwant ad tent-tejmeɛ, ad tent-tawi, neɣ xaṭer di tudrin n Leqbayel ulac iberdan. Meḥsub yessewṣalen akka s axxam bac akken ad d-ɛeddint tɣiwanin ad awint rṣaḍ-agi. Daɣen, yezmer lḥal, tikwal amdan yettak afus, yettḍeggir-itent akkagi ar teẓgi, ur tent-yettḍafar ara, ttakent-d. Annect-agi yakk yettak-d lehlakat, ama i yimdanen, ama i yiɣersiwen i d-yettɛeddin syenna. Daɣen, akken daɣen tettili-d ssebba nniḍen i nɛac ussan-agi, am tmest-agi yerɣan akkagi, annect-agi yakk, timest-agi i yentan akka, annect-agi yakk ssebbat-is d rṣaḍ-agi. Xaṭer lukan i s-nexdim ttawil i rṣaḍ, ur ḍerru ara yid-neɣ akkagi. Ad nessiwel i widak izemren ad ɣ-d-fken afus n lemɛawna, i wakken ad nessizdeg tuddar-agi-nneɣ. Daɣen yezmer lḥal ad ɣ-d-fken swayes ara nqabel tawaɣit-agi neɣ taxettart-agi n rrṣaḍ-agi. Ilaq ad ten-nejmeɛ, ilaq ad sen-nexdem amkan-nsen anda ara ttruɣun, d win ara ten-iɛassen. Axaṭer ma yella neǧǧa-ten akkagi, tamezwarut mezwura, nḍurr iman-nneɣ, nḍurr tawennaḍt s umata. Tiɣri-inu i yilmeẓyen n tɣiwant-agi, n temnaḍt-agi n Ṣṣeḥriǧ, ad nexdem afus deg ufus i wakken ad npréservi la nature-agi-nneɣ, la richesse-agi n yidis-agi-nneɣ, d ayen.